Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Siku-Exodus 31 namhlanje. Sizawufunda ilizwe namhlanje ngoba kaloku ukholo luthi kuRomans 10:17, faith comes by hearing and hearing the word of God. Into ethetha into yoba funeka simane silifunda, simane sithathe iBhayibhile siyifunda ilizwi ukwenzela into yokuthi njena sizoqina ukholo lwethu. Kodwa uma kuvela izivunguvungu zomhlaba ezizokususa kukholo lwakho, thatha iBhayibhile yakho uthi hayi bo, apha iBhayibhile ithi ngam, ngoba izivunguvungu zizawuthi wena ungumntana kaYesu Kristu. Ndithi zethi izivunguvungu wena ungumntana kaYesu Kristu, ungamameli zona. Ungathi xa kukho izivunguvungu ucinge fanele uYesu Kristu akakho kuwe, akanawe. The greater one still lives in you, even if unazo izinto ezinzima ohamba uzomelela. Indlela yokuthi masimelele selifunde ilizwe, sizinike ixesha silifunde iBhayibhile. Iheading ithi uBetsaleli no-Aholiabi bamiselwa umsebenzi womqoba. Verse 1, wathetha uYehova kuMoses esithi, verse 2, khangela ndibize ngegama uBetsaleli unyana kaHuri wesizwe sakwaYuda. Faka igama lakho phaa, nguwe uBetsaleli. Uzawuva ukuba into yenza into yokuthi ndithi masifake amagama ethu phaa, masifake namagama ethu phaa. Uverse 3 uthi, ndamzalisa ngomoya kaThixo ngobulumko nangokuqonda nangokwazi nangobungcibi bamashishini onke. Uba kukho any area ofuna ubulumko khona, ubona ngathi ufuna ubulumko bungaphaya, ufuna ukongezelelwa ubulumko, ufuna ukongezelelwa ukuqonda, ufuna uqonda, ufuna nokwazi, ufuna nobungcibi bamashishini onke, kufuneka ufake igama lakho phaa. Prayer point yakuthi Yehova ndincede ndigcwalisele ngolwazi nobulumko. Akusoze uthi enough ubulumko, zininzi izinto ezifuna ubulumko bakho kulo mhlaba. Into ethetha ntoni? Into ethetha into yokuthi uYehova uyasazi. Utsho njalo uthi ndimgcwalisile uMoses, ndimgcwalisile uBetsaleli, ndimgcwalise ngobulumko. Sigcwalise Moya Ongcwele kwezi end times. Siyabufuna ubulumko bakho, siyawufuna uqonda nangokwazi nangobungcibi, izichaze bamashishini onke. Ithi iBhayibhile uJames 1:17 ithi sonke isipho esilungileyo, sonke esigqibeleleyo sidla phezulu, every perfect and every good gift comes from above. Funeka ngoku izinto, uyabona ngoku funeka umcele ngoku, vile ngoku ukuthi ezi zinto zivela phi, zivela kuYehova. Ungafani nje uqumbe ukuthi abanye abantu babe nobulumko besenza izinto ezintle, ukuqumbe uqalekisa. Bazicelile, baziphiwe nguThixo, baziphiwe. Xa wena uzifuna nawe zicele, inkuthazo le ukuthi izinto masingasiyisithi thina asiphiwa, thina sinazo izinto, zicele izinto zikaThixo. Haleluya. Uthi verse 4, ukuba athelekelele ayile asebenze ngegolide nangesilivere nangobhedu. Uthi azibona ke ezazipho anazo babulumko nalwazi bokwazi zonke zinto. Those talents onazo uziphiwe nguYehova. Zonke ezi skills onazo uziphiwe. Uba awunazo zicele, sikwi-end times siyafuneka kanjani. Kodwa lona ukhethela ukuthi makazinze, azokwenza, azozibonisa, azokulungisa,
zenza kwitempile kaYehova, kwitabernacle, kumnquba kaYehova. Umkhethela uzakwenza ifenitsha yaphi, iyomnquba kaYehova. uYehova uxabisile umnquba wakhe, ufuna ube mhle, ufuna ube mhle umnquba wakhe. Asibe kwi-same page naYehova, sibe nalo moya wakhe naye ukuthi indawo yakhe mayibe ntle. Verse 5, nangokukrolwa amatye uzawukwenza, uzayingreva la matye abe mahle, awafake. Uthi nangokukrolwa amatye awafake, nangokukrolwa imithi asebenze amashishini onke. Ujonge kwiBhayibhile kaJoji uzoyi-understanda kangcono ukuthi njena uthini. Verse 6 uthi, yabona mna ndimkhuphe kunye no-Aholiabi unyana ka-Ahisamaki. Athi umkhuphe kunye nani? Umkhuphe kunye no-Aholiabi unyana ka-Ahisamaki wesizwe sakwaDani. Lowa ovela kwisizwe sakwaYuda, lona ovela kwisizwe sakwaDani. Nasezintliziyweni zabo bonke abalumkileyo, ezintliziyweni ndibeke ubulumko, ukuze bazenze zonke izinto endibisele umthetho ngazo. He is a God of order ke, uzawubabisela umthetho ukuthi esasitulweni senze kanjeni, la Ark of Covenant niyenze kanjeni, zabaxelela. La lampstand nizayenza kanjena, niyenze ingrive, niyenze benje. Nathi ke masiselo sithi nca kuye, singasuki kuye, kuye umuntu ozosinika ubulumko, kuye umuntu ozosinceda endleleni, thina ngaphandle kwakhe. Verse 7, intente yokuhlangana netyeya yezingqino nesihlalo sokucamagusha esiphezu kwayo nempahla yonke yentente, yonke la fenitsha yentente, netafile. Verse 8, netafile nempahla yayo, nesiphatho sesibane esicocekileyo nempahla yaso yonke, nesibingelelo sokucamagushela, nesibingelelo sedini elinyukayo nempahla yayo yonke, nehema lwesitya sokuhlambela noseko lwalo, nezambatho zokubuza, nezambatho ezingcwele zika-Aroni umbingeleli, nezambatho zonyana bakhe zokwenzelelela. 11, ne-oli yokuthambisa nesiqhumisi esimnandi sengcwele, benze njengako konke endikuwisele umthetho ngako. Benze ngalaa ndlela endixelele ngayo, ngenze indlu. uYehova wam nawe lowo uthi uyasazi, ungathi heyi mna kazondazi, aba sendicela kazondazi, ukwazi kakuhle. Uthi iscripture endisithandayo kakhulu ku-Isaiah 49 verse 16 esixelela mna nawe uba uyasazi singabantwana bakhe. Ungabi sazisusa uthi xa uphakathi kwengxaki uzisusa uthi andiqondi, andiqondi ukuthi uyandazi. Ukwazi kakuhle umntana wakhe. Uthi before I formed you, I knew you, and I'll set you apart. Wena ndibeke ebucaleni ngowakhe. Uthi ke ngoku ku-Isaiah 49, one of my favorite scriptures, uthi your name is engraved on the palm of his hand. Gama lakho ubhaliwe lapha esandleni sakhe, bhaliwe isandla sakaYehova. Gama lakho likhona phaya, uyaziwa ke, uyathandwa. Uthando lwakhe lonke akanakubhala esandleni sakhe kantakakuthanda, akanakubiza ngegama. Isaiah 43 uJehova wathi nje I call you by your name, verse 1, athi ndikwazi kakuhle igama lakho. Uthando lwakhe siyathanda.
uthando lwakhe empilweni yakho apho ubuke ulijonge kakuhle, uzobona ukuthi ayakuthanda nyani. Mdumise, mbulele, uthi ndiyalubulela Yehova uthando olungaka, oluthando lungaka eSunday school lukhulu nyani. Verse 12 ke uthetha ngokugcinwa kweSabatha. Ilanga lecawe libalulekile kuYehova, uzawuva umvuselelo nalo, uzokhuthazeka mhlawumbi ubungamqondi ukuba uYehova uyayithanda imini yecawe, mhlawumbi ubuyithatha nje kancinci. Yiva uthi wathethwa uYehova kuMoses esithi, verse 13, wena thetha koonyana bakaIsrayeli uthi inene iSabatha zam zigcineni. Thetha nam nawe ngoku, Sabatha asigcine kuba zingumqondiso phakathi kwam nani kwizizukulwana ngezizukulwana. Enyecawe masiqinise, siyigcine covenant yethu noYehova, ukuze nazi ukuba ndinguYehova oningcwalisayo. Verse 14, niyigcine iSabatha kuba ingcwele kuni. Sisakhula ngeSunday sasingepheki, singenzi nto, funeka sihlale. Ndakhulela kugogo wam, umakhulu wam, besipheka ngeSaturday. Nangoku ekhe ifike kum loo nto leyo, ndithi nje masiphekeni. Ndisakhulisa abantwana bam le ndisho ndithi masiphekeni ngeSaturday, ngoMgqibelo masiphekeni, ilanga lokuklina leyithi siyapheka ukwenzela into yoba ngeSunday singasebenzi, siye ecaweni, sibuye sihlale. So iyahlala laa nto. Oomakhulu bethu babesifundisa, yiyo loo nto sinoxanduva, sine-responsibility yokufundisa abazukulwana bethu. Le nto encane nje ofundisa yona inkulu kuye, izomnceda, uzayikhumbula. Uyabakha, siyabakha njalo. Uthi nigcine iSabatha kuba ingcwele kuni. Lowo uyihlambelayo wobulawa afe. Ongayigcini icawe, ongayihloniphi ilanga lecawe uzakufa. Hayi into endifune nditsho ndithi ngoku uthetha nam nawe. Even if siyaphila physical, ukufa kukuba singabi nawo umoya ongcwele, sesifile xa singenanembeza. Siza kwenza nantoni na esiyaziyo ukuthi uYehova akayifuni, sesifile njalo. Noba siyahamba, xa wenza into oyaziyo nawe ukuthi nje uYehova akayifunele, sowufile. Uyava? Utsho uzawukufa. Kuba bonke abo basebenza umsebenzi ngayo, loo miphefumlo yonqanyulwa ingabikho ebantwini bakowayo. 15, imihla emithandathu wasebenza umsebenzi ngayo, ke umhla wesixhenxe iSabatha ikaSabatha ingcwele kuYehova. 17, ingcwele kuYehova. Bonke abo basebenza umsebenzi ngomhla weSabatha bobulawa bafe. Yile nto nditsho ndithi masizameni into yoba senzeni, siyixabisela langa lecawe, siziyeleni ecaweni. Ayenza yonke into yenzayo, hambe ecaweni ngemini yecawe. Xabisile uYehova, ixabisile. 16, oonyana bakaIsrayeli mabagcine ke iSabatha, bayenze iSabatha kwizizukulwana zabo ibe ngumnqophiso onaphakade. 17, phakathi kwam noonyana bakaIsrayeli ngumqondiso ongunaphakade, kuba imihla emithandathu uYehova wenza izulu nomhlaba, waphumla ngawo umhla wesixhenxe
waphefumla, waphumla, waresta ngomhla wesixhenxe. Ndithi siyayazi ukusuka kwiGenesis, sibuyele kwiGenesis, sizifundele sizoba nolwazi. Verse 18, akukho ukuthetha naye entabeni, akugqiba ukuthetha naye entabeni yaseSinayi. Wamnika uMoses amacwecwe 2 esingqino, amacwecwe amatye ebhalwe ngomnwe kaThixo. Ayebhalwe ngomnwe kaThixo la macwecwe anikwa uMoses. Simasikhe sithi chu apha ke sizova into yoba kwenzeka ntoni na kumacwecwe, ngenxa yentoni na, kwathini na. Sizoya sizivele, sizifundele ku-Exodus 32. Sizawufumana itshansi yofunda Exodus 2, Exodus 32, sive silandele la macwecwe abhalwe ngesandla sayo uba kwenzeka ntoni na. God bless you, God bless you, God loves you. Siyakuthanda nathi kakhulu uba ufundele iBhayibhile nathi. Xa sikhuthazana ukhuthazana nathi, xa sifunda iBhayibhile ufunda nathi iBhayibhile. God bless you. We love